Cyfarchion i bawb sy'n dysgu Cymraeg. Trystan Owain Hughes dwi, o Ficer ym Mharc y Rath, a tiwtor ym Mhadarn Sant. Dwi ar encil ar y funud, retreat. Dyna pam dwi wrth y llyn hyfryd yma gyda'r adar yn canu a weithiau mae pysgod yn neidio allan o'r llyn. Y pennill o'r Beibl dwi wedi dewis ydy Salm 46:10. Stopiwch a deall mai fi yw Dduw. Stopiwch a deall mai fi yw Dduw. Mor bwysig i just stopio weithiau. Weithiau, just stopio a deall mae Dduw o gwmpas ni trwy'r amser.